Bonswar, i pran mwan en gran plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Lendi le 10 Novanm. Parey labitid, nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Minis pour Tourizm ek Kiltir, Amanda Bernstein, in fer son premye rankont bilateral akote 26yenm sesyon Lasanble Zeneral Lazans Nasyon Ini pour Tourizm ki pe fer Larabi Saoudit. Regilater sistenm lapos e son bann partner i dir ki ver lafen lannen prosenn, proze pour ki sak lakaz i annan en ladres fiks pou en sikse. Bann etidyan lo progranm TVET i vizit Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz. Touzour dan nouvel nasyonal, travay stabilizasyon lo en sit Pointe Conan i konmanse ozordi. Sa i form par proze stabilizasyon montanny St Louis. I annan en loperasyon ki pe arive Praslin pour detri bann leksplozif ki'n ekspire. E aprezan nou al lo bann detay sa bilten. Prezidan Patrick Herminie pou adres Lasanble Nasyonal sa Vandredi le 4 Novanm, 5 er apremidi. Son diskour pou an direk lo SBC 2, Radio Sesel e lo channel YouTube Lasanble Nasyonal. Minis pour Tourizm ek Kiltir, Amanda Bernstein, in fer son premye rankont bilateral akote 26yenm sesyon Lasanble Zeneral Lazans Nasyon Ini pour Tourizm ki pe fer Riyad, kapital Larabi Saoudit. Minis Bernstein i ganny akonpannyen par Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis. Minis Bernstein in rankontre Sekreter Zeneral elekte Sheikha, sorry, Al Nowais, sorti Lemira Arab Ini, ki'n fer listwar konman premye madanm ki ti ganny nominen pour diriz sa lazans ki responsab pour promouvwar tourizm responsab, soutenab e aksesib atraver lemonn. Minis Bernstein i donn son lenpresyon apre sa rankont. Mon byen eksite pour nou kapab vin sa UN Tourism Meeting, General Assembly. I enportan pour nou etabli bann relasyon avek bann partner kle pour sa louvraz ki nou annan pour fer. E pour rezwenn delegasyon Sesel isi Riyadh, i en loportinite pour nou konmans fer sa louvraz deswit, hit the ground running, so to speak. Mon byen kontan mon ganny sa sans pour mon zwenn zot avan sa bann heavy discussions i konmanse, sa bann tematik ki lo lazanda i enportan pour Sesel, sustainability, en pe sa longevity, mannyer nou maximize the tourism industry, e lenpak artificial intelligence osi lo fitir tourism. Nou osi kontan ki nou ganny en sans pour zwenn sa nouvo Sekreter Zeneral ki pe vin an plas lafen lannen, en zenn madanm byen dinamik, premye fwa nou ganny sa sans rankont li, e mon krwar nou annan en bon louvraz pour nou fer ansanm. Sesel lannen prosenn pou host the CAF meeting, ki en rankont pour tou bann manm Afriken lo tourism Sesel. Nou annan sa komitman pour fer sir ki sa ki nou fer, sa travay ki nou fer 2026 ansanm, pou annan en lasting legacy Sesel e pou vreman enpakte mannyer nou devlop nou bann talan e nou lendistri, pa zis an Sesel, me an Afrik. En zonm 29 an sorti dan Les Mahé in kondannen 8 an prizon dan en ka labi seksyel lo en miner. Sa kondannen ti komet sa lofans pandan lannen 2023, kot i ti seksyelman abiz en fiy ki ti aze 13 an sa letan. Ziz ki ti pe ekout sa ka in pran plizyer konsiderasyon avan ki in pas santans lo sa kondannen, parmi i ki sa akize ti'n plead byen o konmansman sa ka, kot i pa'n gaspiy letan lakour. Dan en lot ka ki'n pas ankour, trwa zonm, enn 50 an ki deza en kondannen, enn 49 an sorti Les Cannelles e lot 35 an sorti Maldiv, in ganny rimann 14 zour an detansyon lapolis. Sa trwa zonm i sispe dan serten ka ki lapolis pe fer lanket ladan pour bann lofans relye avek trafik imen, konplo pour enport en drog kontrole e blansisaz larzan. Dapre bann lotorite konserne, ver lannen prosenn, sak lakaz isi Sesel pou annan son ladres postal, si tou keksoz i mars byen. regilater sistenm lapos, ansanm avek Departman Transpor e Departman Gouvernman Lokal, i kontinyen travay lo non bann semen, pardon, ki pou servi konman baz sa proze. Lotorite ki siperviz servis lapos e bann servis kourye i dir ki lalwa pou met an plas bann ladres postal pour sak lakour i reste zis pour pas devan Konsey Minis. Nou ava rapel ki'n annan en proze pilot ki'n fer Beau Vallon ki pe al ase byen. Sef Egzekitif regilater sekter postal, Nedy Padayachy, i dir ki sa proze pilot in montre bann antite konsernen meyer fason pour bouz delavan avek sa proze nasyonal. Ler nou'n fer sa proze pilot, nou'n vwar ki nou pou bezwen servi semen as labaz pour nou kapab donn en ladres popilasyon. Sa i akoz distribisyon lakaz ki mannyer i ete lo nou bann zil, sirtou lo nou trwa zil kot Mahé, Praslin, La Digue, kot nou annan mazorite popilasyon pe reste. E osi, de nos jours, i pli apropriye pour donn en ladres popilasyon. I pli modern. E ler ou regarde osi, i pou pli fasil pour bann lazans emergency. I pou pli fasil pour bann lazans utilities e osi pour bann future planning dan, sirtou lo kote lakaz. E an prenon kont sa sistenm ki nou pe servi, savedir labaz, pran labaz avek bann semen ki nou annan. Nou vwar pour dir pour nou fer house numbering, pour nou donn en nimero bann lakaz oubyen bann batiman, i pli fasil osi pour nou servi en metric system. Savedir, ler nou'n pran labaz lo bann semen, zistans ki ou lakaz i ete, so sa ki pou determin ou nimero. Annou pran en legzanp, si nou pe servi main semen Beau Vallon e ou reste 40 met, ou lakaz i 40 met ek semen, savedir ou nimero lakaz i pou vin BV for Beau Vallon, 40 pour zistans ki ou reste ek semen. Dan sa proze, enn bann partner kle i Departman Transpor. Sa i lefe ki sa departman ki travay avek semen. Within nou lalwa Road Act an se moman, i annan semen primer ek segonder ki'n deza annan en non. However, i annan en gran limitasyon an term eta bann nouvo semen ki'n vini over the years, i annan eta semen ki'n ganny extend, in vin pli long, e atraver sa, i annan bann plis rezidans, bann plis lakaz ki ganny access avek sa. So all these, i pou bezwen ganny aranze. Sa legzersis i konzwent avek local government, akoz zot ki lo teren avek sa bann lakominote pour kapab determin en non pour sa semen spesifik ki pas devan lakaz, or group lakaz ki i pou bon pour nou kapab azout lo sistenm. Zisteman, Departman Gouvernman Lokal li, i dir ki travay i kontinyen pour donn maksimonm semen ki posib en non atraver bann diskisyon dan distrik e kanton. Tou distrik in deza propoz bann non pour sa bann semen. E nou'n deza met li lo en layer GIS ki aparet. Me selman par kont ki nou'n vwar, i annan bann semen ki pa ankor finalman ganny en non. E nou kote local government ki nou pe fer la aktyelman, nou pe repran sa bann distrik, an koperasyon avek bann DAs, pour retournen pour zot konmans donn non sa bann semen, at least propoz non sa bann semen ki a fasilite nou proze. 80% dan en sans semen dan distrik i annan en non. Me selman sa larestan, sa 20%, i pa ankor ganny en non. Bann antite konsernen pe demann dimoun pour asiste zot dan zot demars pour ganny non pour bann semen, ki a fer ki sa proze ladres postal i vin en realite. Minister Lanplwa e Planifikasyon Resours Imen i demar zot progranm pour lasemenn sekirite dan travay. Dan sa progranm, en group etidyan lo progranm TVET in vizit Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, kot zot in aprann bann mezir sekirite an plas kot sa lazans. En group 10 etidyan sorti dan diferan lekol segonder lo Mahé ki dan progranm TVET ti partisip dan aktivite pour Lasemenn Sekirite dan Travay. Ti annan vizit kot Lazans Servis Tenny Dife Sovtaz, kot zot in aprann lo diferan mezir sekirite ki sa lazans i met an plas pour asir sekirite zot bann travayer. Se Minister Lanplwa e Planifikasyon Resours Imen ki'n organiz sa vizit e zofisye lanplwa ki ti la pour asiste ti Samia Marie. Aktivite ki Minister Lanplwa in organize regarding Health and Safety Week. I annan trwa group zanfan, i annan en group kot IPHS, en group sa konstriksyon VJ, apre nou la kot SRSA. Bi sa vizit i pour promot en pe health and safety lo sa bann group zanfan ki byento pou al dan lemonn travay, pour entrodwir zot en pe plis lo health and safety. E petet akoz i enportan ki zot fer bann tel aktivite pour health and safety li menm? I enportan akoz pour endik zanfan ki health and safety dan travay i enportan. I pa zis ou vini, ou vin travay, me health and safety osi i enportan dan travay. E lo kote Lazans Servis Tenny Dife Sovtaz, Paul Faure, zofisye ki ankadre bann zofisye tenny dife ek sovtaz, i demann manm piblik pour kontinyelman pran zot responsabilite dan lakour. Sa ki'n ganny organize ozordi se pour kapab montre bann marmay en pe lo ki mannyer laspe nou louvraz i ete e kwa ki ganny enkorpore an term safety dan nou landrwa travay li menm an zeneral. E parey bann aktivite ki zot pe war pe deroule par deryer mwan la, i pe entrodwir bann marmay en pe avek bann lekipman, fason travay, ki abilite nou bezwen pour nou kapab fer sa travay, e pli tar nou pou kapab montre en pe bann zanfan osi ki bann lezot prospect ki annan dan sa louvraz li menm. E petet ki lenportans safety li menm li dan sa travay ki zot fer? Safety li menm i en keksoz vreman primordyal dan sa travay akoz ou pe deal avek safety manm piblik e osi ou bezwen mazin ou safety osi konman en firefighter ki ou bezwen fer sir ki ou primordyalman pour sov lavi, ou bezwen fer sir ki ou safe before ki ou kapab al tir en casualty pour ou kapab al deal avek en dimoun ki dan detres. E vi ki sa i en keksoz ki vreman nimero 1 pour nou, so nou bezwen train hard pour nou kapab prepar nou bann dimoun pour okenn evantyalite. Progranm pour Lasemenn Sekirite i kontinyen avek en forum pour resours imen ek en Health and Safety Award ki pou fer lafen sa semenn. Pour sansibiliz plis dimoun lo manze ki bon pour lasante e lenportans reste an bonn sante an zeneral, SBC in organiz en seri aktivite pour bann travayer ki ti osi enkli kozri lo serten size tel ki kanser disan e plis lenformasyon lo lefe menopoz i annan lo madanm. Ti osi annan bann tes gratwit pour tansyon, dyabet e lizye pour bann travayer. Pour seksyon sekirite e byennet dan SBC, i enportan ki travayer i vey zot lasante mantal, fizik e manze an bon sante, vi ki zot travay anba bokou presyon. Pour sa rezon, SBC in organiz en lazournen sansibilizasyon lo lasante kot sak seksyon in anmenn en pla manze an bon sante pour promouvwar son lenportans. Bann travayer ti osi kapab profite pour fer en tes gratwit pour tansyon, dyabet e lizye. Zofisye responsab byennet travayer SBC, Veronica Bristol, i eksplik lenportans en tel aktivite. Pour ou kapab ganny sa bon prodiksyon kot travay, i enportan ki staff i annan sa lasante mantal, lasante fizik, de tou kalite. La nou dir sa holistic approach to health. Kwa ki nou manze pour nou kapab an bonn sante. I annan sa varyete pla, bann pla parey ki nou pe dir, ki manze ki an bonn sante, parey bann gro manze, parey pa neseserman ki ou bezwen fri, parey nou fer, nou manz en bouyon, bouyon blan, konmsi pa neseserman ki annan sa delwil dan sa manze. SBC ti osi organiz en seri sesyon kozri pour serten bann travayer baze lo byennet zot lekor. Zot in osi ganny plis konprenezon lo ki savedir menopoz e ki lefe i annan lo lekor madanm. Se Dokter Zia Rizvi ki travay kot Sant Medikal AMSA ki ti fer sa prezantasyon. Mouktar Benoiton e son lekip ki travay anba seksyon lasante kot Rosita Foundation ti osi la pour partaz ki zot fer pour sansibiliz lezot lo menopoz. Due to a lot of feedback from the community, we realized that there was a very big gap in giving information and support about menopause. We had a first presentation, which was very successful. Then we were asked for a second presentation with the Anse Royale district, and then now we are planning to do another presentation in Praslin as soon as it is possible. And menopause is not a disease, it is a part of our lifestyle and it affects everyone. It affects our wellness, it affects our mental health, it affects our way the women progress into different diseases after that. And if we take care of it today, or if we educate people more about it, then it's better managed. The women are able to cope with it better. Plus, there is a lot of hype and different stories about menopause, which is not really true. So we wanted to come and give more education, talk about hormone replacement therapy, talk about not wanting to do hormone replacement therapy, talking about what are the effects of menopause. So that is how we started. But we also do other health work. Like recently we did cancer support group meeting. So we invited a bunch of people who are suffering from cancer, and we just had a get together to give them support and provide them a few things that they need, provide them a little advice from doctors. Ti osi annan en kozri par Dokter Fred Arissol pour anmenn plis latansyon lo kanser disan dan zanfan e adilt isi Sesel. Travay pour stabiliz en gro ros Pointe Canon in konmanse ozordi. Divizyon Risk ek Dezas, DRMD, an partenarya avek Lotorite Lenfrastriktir Sesel, ki'n donn detay lo sa travay. Sa i apre ki swivan rapor ki DRMD in resevwar avek ladministrater sa distrik, ki'n swiv par en lanket, DRMD in vwar ki sa sit i merit ganny plase anba proze stabilizasyon montanny St Louis. Avek sa groser ros ki pe zis tenir la lo en lot glasi, Divizyon Risk ek Dezas pe konmans en travay lo sa sit. Sa i apre ki zot in zwenn avek bann rezidan dan sa landrwa pour eksplik zot an zeneral ki mannyer travay pou ganny fer. Zofisye Sinyor Zesyon Risk, Jade Landry, i dir ki travay stabilizasyon ki pe fer la i pou ede protez bann lakaz e rezidan dan sa landrwa e osi asir sekirite zot lavi ek lenfrastriktir pandan sezon lapli. Li, vi ki ti deza ariv ensidan isi kot sa propriyete, e ler nou ti fer nou lenvestigasyon, nou ti war ki osi i annan sa bout ros ki la, ki i kapab vin en danze pour le bann dimoun ki reste dan sa kominote. Nou toultan kit zot enformen, e Vandredi pase osi, nou ti menm fer en dernyen rankont avek zot, ki la nou ti met zot tou ansanm, vi ki sa propriyete i en sel fanmir, so nou ti kapab group zot en pti pe pli fasilman, nou kapab diskite ek zot, e zot tou zot in ganny okouran ki mannyer prosedir sa proze pou ale li menm li. Me anefe, sa proze i pa sipoze long. Nou ti'n kalkil li ki pou tonm dan 5 zour, me selman byensir, si kekfwa nou ganny letan kot i annan en pe lapli, la nou pou bezwen poz en pti gin. So sa sel rezon an se moman ki nou kapab pran kont ki kapab extend sa proze isi. Ler nou fer lenvestigasyon, nou pa'n get zis sa sitiyasyon, me ler nou fer nou lenvestigasyon otour lakaz, nou war ki sa i osi kapab koz en danze, pa zis pour sa lakour, me osi bann lakour par anba. Sa proze in ganny fer an kolaborasyon avek Lotorite Lenfrastriktir Sesel, akoz zot ekspertiz teknik kot ki konsern risk an term glisman later ek debri posib ki kapab arive lo propriyete. Michael Evenor, ki en senior enzenyer kot SIA, i donn leksplikasyon lo ki mannyer travay pe al demare. Premyerman, parey zot war, sa ros i en pe danzere, and i en pe tro gro pour nou konsider kas li. Akoz si nou ti pou kas li, sa bann bout ros, gran posibilite ti pou andomaz sa bann lakaz pli ba, and kekfwa semen. So ki nou pou fer, nou pe rod fason pour nou gard li an plas. Premyerman, nou pe al netwaye anba la, akoz mannyer sa ros i vini, anba la i vid. So nou pe al netwaye, and nou pe al ranpli avek beton. Koumsa i reste stab. Plis par devan, nou pe al fer en sistenm en pe parey nou ti fer Lenyol, kot nou pe al fouy bann trou dan sa ros zis anba li, and then ranpli ek beton pour li pa bouze. Sa bann baraz pa tro tro aplikab dan sa ka, akoz i zis en ros. So si nou stabiliz zis sa ros, problenm i rezoud. DRMD in osi dir ki Pointe Canon i ganny idantifye konman en landrwa priyorite Ki vedir travay dirzans i merit ganny fer e sa travay i ekspekte fini dan 5 zour. Pour 3 semenn, pe annan en loperasyon pour detri bann leksplozif ki'n ekspire. Sa loperasyon pe fer lo Praslin, sa bann leksplozif pe ganny detri kot karyer ros UCPS La Pointe. 16 zofisye sorti dan unit spesyalize POTRU, setadir Public Order and Technical Response Unit, ansanm avek Lafors Defans Sesel ki responsab sa loperasyon pour detri bann leksplozif ki'n ekspire. Sa loperasyon ti konmanse isi kot karyer UCPS La Pointe Praslin, Zedi pase. Nou'n verifye avek lapolis pour lekel sa bann leksplozif ki'n ekspire, me lapolis i dir i pa dan pozisyon pour devwal sa lenformasyon. Par kont, in konfirmen ki sa bann leksplozif pa ni pour CCCL, ni UCPS, oubyen leksplozif ki ti ganny sezi kot lakour Mukesh ek Laura Valabhji an 2022. Ozordi sa legzersis pa pe ganny fer, e pour sa rezon ki nou'n kapab ariv pli pros avek landrwa kot sa bann leksplozif pe ganny detri e ki semen osi i ouver konpare avek sa bann detrwa zour ki'n pase kot semen ti fermen. An tou ka, ler semen i fermen, dimoun i kapab ganny akse avek semen apartir dan krwaze Vallée de Mai ziska La Pointe e apartir kontour Baie Sainte Anne ziska kot Le Rocher. I pa premye fwa ki leksplozif i ganny detri isi kot karyer UCPS La Pointe Praslin. Lapolis i dir ki rezon akoz ki sa landrwa i ganny swazir pour detri sa bann leksplozif i akoz i pli an sekirite e i landrwa ki pli lwen avek landrwa rezidansyel ki zot in kapab idantifye. Lapolis in enformen ki sa prizonnyen Jefferson Marie ki ti'n sove depi le 31 Oktob in ganny atrape. Dapre en kominike lapolis, sa prizonnyen ti ganny atrape bomaten Anse aux Pins. Sa i an rezilta en loperasyon ki gard e zofisye prizon in monte depi ki sa prizonnyen ti sove kot prizon Montagne Posée. Lapolis in eksprim son remersiman pour dimoun ki'n donn lenformasyon pour ede atrap sa prizonnyen. Lo kote spor, dan laboks, dezyenm edisyon konpetisyon Grand Caz ti fer Sanmdi, kot bann Seselwa ti konbat kont bann bokser Morisyen, Kiben e osi bann bokser Ris. An tou, ti annan 13 konba, kot ti annan de format match. Kategori Youth ti lager trwa round 2 minit e Elite ti lager trwa round 3 minit. Nou zournalis Hashim Changpengtiv i al lo bann detay an bref lo bann konba Seselwa dan sa reportaz. Apre de match legzibisyon ki Anthony Rodriguez ti lager kont Tariq Richard e Bakoulin sorti la ti lager avek Michael Benoit. Nou konmans avek bann konba Youth, premye konba konpetisyon menm ti dan kategori 60 kilo. Franco Zialor, bokser Seselwa dan kwen rouz, ki osi medaye lor dernyen Zwe CJSOI, ti lager kont Badalayan Nairi, sorti Larisi. E Zialor ti sorti ek en viktwar RSC, savedir refri ti aret konba dan dezyenm round. Lot konba Seselwa ti kategori 71 kilo, Shane Finesse dan kwen rouz, ki osi en medaye lor dernyen Zwe CJSOI, ti pe lager kont Morisyen Jean-Philippe Apadou. Finesse avek Apadou, de bokser ki familye avek kanmarad, kot zot in deza fer fas kont kanmarad oparavan. E la rezilta i sorti parey zot dernyen konba, Finesse i sorti venker lo pwen. Wi, mon satisfe, se mon annan plis improvement pour fer ankor, e mon remersi Bondye. Kwen rouz, bokser Seselwa Eden Malvina, li ti pe fer fas kont bokser Ris Ovod. Sa ti dan kategori 71 kilo. E la Ovod ti servi son lavantaz grander pour li fer viktwar lo Malvina, ki ankor en zenn bokser, selman 1 an leksperyans dan laboks. Sa konba i termin lo skor 5-0 dan faver sa bokser Ris. Mon pa satisfe pour konba kanmenm, mon fer, mon annan 1 an leksperyans dan bokse. Mon santi mon ti kapab still fer pli byen ki sa. Konba swivan, 75 kilo, enn bann bokser ki pe sirman fer fraka, se zenn talan Jed Micock, dan kwen rouz, ki fek retourn Sesel sorti Larisi, Rostov, kot in tourn avek en meday lor. E li dan son konba i ti pe fer fas kont bokser Ris Sarkisyan. Jed ti totalman kontrol konba, e menm ou kapab dir ki i ti pe fer sa ki i anvi, avek sa bokser Ris. E la i pa ti drol pour war refri aret lager dan dezyenm round, parski sa bokser Ris ti pe sibir tro bokou dimal, sirtou dan son latet, avek bann kou Jade Micock. Bondye li menm li dan kote, toultan, san li napa Jade Micock. E mon coach osi, mon coach i en dimoun ki i kontinyen believe dan mwan. E san li osi napa Jade Micock, akoz si li ki donn mwan sa bon lantrennman, mon ki performen. Dan bann konba elit aprezan, dan kategori 70 kilo, apre 6 an, Andrew Calisop i tourn lo ring e son oponan ti Jean-Philippe Servina. Calisop dan kwen rouz ti natirelman tourn ek son form oparavan, ek bann zoli mouvman ek konbinezon, kot i ti evidan ki son skill pa ankor rouye, parey nou dir. E i ti pe pran sa konba ase lezerman, e sa i montre ki lespri, letan in anmas en keksoz depi zenn, i vreman difisil pour tire andan ou. E Calisop i ganny son konba apre ki tapi blan i ganny anvoye lo ring, kot apre sa i bokou koudpwen son oponan, e fer bann kontratak konte, i ti merite pour sorti avek sa viktwar. Nou pe met lespri ansanm, nou pe dir ki mannyer, met motivasyon, dir, ed zot mannyer vini, mannyer kapab. Konmsi, ok, mon pe share mon leksperyans ek zot. It's a good thing ki mon le pous sa bokser, nou met sa lo en lot nivo ankor, konmsi, ou konpran? Touzour dan kategori elit, sa voyaz 55 kilo, bokser Seselwa Archel David, li son oponan ti en bokser Morisyen, e sa konba ti enn ki ou kapab dir ti reste preski laplipar letan dan milye ring, kou pour kou, me alafen se sa bokser Morisyen ki sorti venker lo pwen, lo skor 5-0. Tre, mon tarde pour mon lir li, pour mon lir mon oponan, me li, li mwan avan ki mon lir li. Nou bouz 60 kilo aprezan, bokser kwen rouz Seselwa Kiram Laporte, li ti bezwen fer fas kont enn bann meyer zenn talan Kiben, Luis Enrique. Bann premye minit Laporte pa ti mal debrouye, me sa Kiben ti vitman antre dan konba e preski dir pran kontrol net. E refri ti oblize aret konba dan dezyenm round apre plizyer konte 8 lo Kiram Laporte. E laviktwar ti al pour sa bokser Kiben, Luis Enrique. Dernyen konba pour sa lazournen ti dan kategori 75 kilo, kwen rouz, bokser Seselwa, ki osi enn bann non ase renonmen, Lorenzo Born, li ti bezwen fer fas kont bokser Ris Makarov. E Makarov i get paret ki ti pe tap en pe for, parski refri ti bezwen aret konba akoz blesir ki Lorenzo Born ti'n sibir. Komite basketball 3 kont 3 i ferm son trwazyenm tournwa lo kalandriye pour sa lannen. Sa i konplet demann ki Komite Enternasyonal FIBA i rekomande pour 3 kont 3 pour ki lekip nasyonal e pei i kapab partisip dan bann konpetisyon enternasyonal. Sa konpetisyon ti fer lo Victoria Gymnasium e ti demar 6 er diswar. 10 lekip ti'n anrezistre pour sa enn tournwa 3 kont 3 ki ti fer Sanmdi. Parmi bann favori pour ranporte ti lekip Beau Vallon Heats, Swish, Titans ek Praslin Boys. Dan son pool, Beau Vallon Heats ti ranport tou son match e se menm lekip ki abitye ranport bann tournwa 3 kont 3. Titans ti ranport son match kont West Boys 11 lo 8 e Swish li ti ranport son match kont Praslin Boys 14 lo 12. Darius! Luke on a two, short, guys. Fer kontan avek de pwen la. Dan semifinal, Dago ti kont Swish e ganyan ti Swish avek en lekar 9 pwen, 21 lo 12. Lot semifinal ti Beau Vallon Heats kont Titans e venker ti Beau Vallon Heats lo en skor 18 lo 12. E dan final, se sa zoli shot par Jean-Philippe Esparon ki ti fer son lekip Swish ranport sa tournwa avek en skor 21 lo 19. Lo bann pri endividyel, Jean-Philippe Esparon ti ranport meyer zwer sa tournwa e osi meyer lo kote 3 pwen avek 10 lesey ki ti'n reisi mete. Komite 3 kont 3 ti osi donn en pri spesyal pour pli zenn lekip dan sa tournwa, e sa ti Underdogs avek bann zwer aze ant 15 an a 18 an. Tyermenn sa komite i dir ki i tre satisfe avek lakantite lekip ki'n desann pour vin sa enn tournwa, e sa i konplet zot kalandriye pour lannen 2025, e la nou pou atann ziska lannen prosen pour kontinyen avek zot kalandriye. E dan foutbol, lo skor 3 gol lo 0, Côte d'Or i bat lekip Pralinwa Revengers dan Absa Premier League. Sa viktwar i met Côte d'Or dan katriyenm pozisyon, 3 pwen apre de match. Savedir en defet ek en viktwar. Revengers zot, zot dernyen avek de defet dan otan match. Plis detay avek Hashim Changpengtiv. Ti en match ki lekip Côte d'Or dan blan ti montre zot lentansyon atake, e lekip Revengers zot, zot ti pe defann avek en low block ki ti pe marse boner dan match. Ti evidan ki konmansman Côte d'Or pa ti pe vreman pase dan defans Revengers ki ti pe swiv zwe byen. Me apre, lespri Côte d'Or ti sanze, kot zot sey an deor kare penalti, 1 gol lo 0, MPP i skor dan 23yenm minit zwe. Lo sa corner, keeper Côte d'Or Lesperance pa met en kontrol lo boul, e bann zwer Revengers i reakte, e la Côte d'Or i ganny ede ek en pe lasans e osi reaksyon zot bann zwer devan gol. Revengers i kontinyen persiste, me la an deor kare, keeper Lesperance dan gol Côte d'Or i met anba kontrol fasilman. Me dan 43yenm minit, Shakem Telemaque i met foutbol 2-0 pour Côte d'Or. E se lo sa skor ki zot antre dan vestyer avek. Dezyenm lanmwatye, Côte d'Or ti vwar boul en pe plis ki Revengers, me dan 58yenm minit, Elio i ganny en kart rouz, savedir Côte d'Or ti pou bezwen zwe avek 10 zwer, me sa pa ti vreman deranz zwe Côte d'Or, parski keksoz ti sanze, me dan en lot fason, kot Côte d'Or i ganny en penalti apre en zwe lanmen, e Mami i met trwazyenm gol pour met Côte d'Or 3-0 devan. E se lo sa skor 3-0 ki Côte d'Or i ranport sa match. Satisfe ek rezilta, me selman en pe dezapwente avek officiating. Mon pa en boug ki abitye vin konpet officiating, me selman dezapwente. Anyway, nou ganny kart rouz ki vre nou zwer in retalye, me selman i pa'n ganny sa premye aksyon, in tou kout al dan dezyenm aksyon. Ki sad, ki sad pour ofisyel, pour sa kalite ofisyel ki ofisyel ozordi. Ankor nou pe kontinyen concede bann fot lo bor kare, ki concede nou en gol en pe vit, ki kas moral en pti pe lekip, parey ou vwar la, i annan nou moman osi ki nou merit gannyen pour nou skor, nou pa skor. Reali, nou al retravay ankor, nou next game kont lekip St Louis, Mahé. Oh wi. E prezan pour fixtures dan foutbol, bann aksyon Championship i kontinyen demen avek PLMS ki pou rankontre Tigers 6h30 lo Stad Linite. Tandis ki dan League One, Mont Buxton pou zwe kont Au Cap, e sa osi 6h30 demen swar lo Stad Popiler. E se avek sa ki nou ariv alafen nou bilten nouvel pour tanto. Dan ankor en pti moman, zot a kapab swiv meteo. Mersi pour ki'n swiv bilten. Pas en sware agreab pour swiv bann larestan progranm lo SBC. Bonswar.